kadagiti agduduma apasamak iti biyan. Mangtadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! At to'y tikar niya ginatak minanang, iso ti iluto yo apangaldawan tayo. Ay nawaw! Gimatang kayo pa ilaan. Isupay ki di agastaws. Di bali ata mas si damat, nanang. Ingatang yung kumakidit iti materyales. Tapno malpasan to'y balayaw. Adamat kit dinabati, nanang. Wow, nukas na ka na yun. Amagan no mairwam kami, anak ko. Sagpaminsan lang mat, nanang. Anya, sagpaminsan. Ano ka na yaw na kayo ti gumatang iti si datayaw? Wen taawan mo't daduma amanamnam, nanang. No nagagat ko mamait nga trabaho ni ading mau, di mayat ko ba? Isupay ko mamot ti maitulong na dito'y balay. Palagi panyuman ang tikabsat ko, nanang. Nairuam day ta papakpakan lang. Maibus man ang timay sa kaldero ngayon na po'y nakastoy. Si kamagayam ti anda dito'y kusina. Gilbert, anak ko. Una nang, saan na kasi murot kini Uncle? Tanarikat mo ti trabaho. Ay nawaw. Ay, adaya nga binti trabaho anala ka. Ne. Di kay agungat ananang. Di bali, tadamot ni manang ko. No ide ikot okay laang tada ni manang mo. Ita, sanay. Ngamin, dapat ti pamilya ni manang mo. Alawanan nanang. Asino ay tigim matang iti karnay? Damanang mawaliti siya. Iba't siya mo damanong kan manang mo. Saan pa'y anangal daw dagiday? Ang mga nagluto damanan, ija garden. Nagluto naman wano saan. Iba't siyam latay da. May sa kilaw, tinlutaw. Di mo maibus da ita. Oh, siyak pwede ko namnanang. Ay, kabailak tupay nga ibusin ti 2 kilo. Ay nawaw! Ay, pangasip! Di mo aramidon ti kasi ti inaramid mo iday. Nakababain mo tayo ti asawa ni manang mo. Agpalas ka ang tawag-gauak iti kananta, baldulakay. Inluto ka din ni nanang ti karnit babaw, bakit? Wen, inpalutok itay agsapa. Sige, agpalas at paybiek. Sumarunukan to na dago si kusina, Wen, bakit? Mangisagana ka mutlaang iti silay. Adumot ti bunga ti sili amulan ni nanang. Ay nawaw, talaga di ka makapangan no awan ti sili alakay. Sa balilata no adda sili, bakit? Ado ti kanak nga inapaw. Nang idulinan niyo iti sida nga inluto yun, nanang. Diyak makita. Ada iti kasirola iti kusina, nako. Awan mo't tinagyan ti kasirola, nanang. Ay nawaw! Kasan daw nga awan? Agaw ako maitay iti kanon mi kanila kay ko. Ngam, awan mo ti makita ka karne. Amangan kanuno indulin niyo. Kasan daw ko mga awan? Kuti mo kasirola tinaglutuwa. Uray mapanyo kita, nanang. Awan mo nga rod tinagyan ti kasirola tayo. May samat yamok a kasirola tayo dito'y balay. Uno, ada ginatang yo abaraw. Maglisi ka man. Tayo nakitain na nakaw. Ay nawaw. Awa mga agpay so tinagyan ti kasirola. Kunak tumat nga min, nanang. Nayan ni Gilbert. Imbagak matkin ko na nga ibat dyan na kayaw. Anya?
Nagaway danangan ni tay. Hindi kuhan pimanaw mo laang. Sa dino tinapanan na, nanang? Ay tatidyak ka mau. Di mo nakpakadang gamay. Kasano pa yan day tananang? Awanan ti si daan mi ka ni Baldo. Ay sos, pasensya ka na nakaw. Mangibabayin day takab sa mau. Imbaga mat nga ibatyan na kayaw. Nga minibus na lata mo gayam. Muna saan nga iso tigim matang. Gumatang aklangan iti itlog di tatirsena, nanang. Imbagla nga da pangaldawan mi kanila kay ko. Hala, siya kaw ti mapananakaw. Amaw, nabanog kayaw nagtrabaho. Mari pureng, gumatang nga man. Ay niya tigatang maray. 5 nga itlog, maray. Ay, naimbagla nga dati si Daon da Leticia kun Baldaw. Di ko nam kanya kita yagsapa ka dain luto makarne maray. Wala, maray. Ngam inibus mo nga raw ti sadok na kabsat na. Anya? Amaw, maray. Siya kaon ti bumain iti aramid ni Gilbert. Saan nga iso ti gimata, ngam isot alis daw anang ibaws. Ay sos, bagbaga mo day tanga anak mo maray. Saan ba mabali na tong palbiag amang namnama ni manang na? Amo na mat ana asawaan ni Leticia akabsat na. Naminanawa binagbaga ak maray ang agpatangkin man. Kasadot na tiyag trabaho. Ada mo ni manang ko, kuna nakiday. Day tatirigat na maray. Eh, huwag kaya maray. Isupo mo pa'y man kiidi ti itlog Agawi da mo adagaw sa mga no mabisinon jay tuwa. Ituloy tanto ti ang sarita no mawaya anak, way. Mangantan lakay. Pasensyakan ano prito nga itlog laang ti pagsangwanta. Ay nawaw. Okay lang kanyak. Baga tinapatag adda sina. Jakman amoy iti deja akabsat ko. Aglablabas matan. Siyak pa yan ti mabain kan kalakay. Anya ko matipagbainam ngay. Kat saan mo mat nga imbaga iti kabsat mo nga aramidan na tikas jay. Mano atawanan nakasta ti aramidan na. 25 na matan. Kabaulan nan ti agtrabaho. Ngam aging gaita mangnamnamalata kanyak akabsat na. Di bale, numalpas ti patpatakder tabalay, umakar tanton, itugot na ni nanang. Ala, mangantapay ba kay tanay? Mabisinak una yan. Sa tanto pagsaritaan ti maipapan iti day taabanag, kalpasan ti pananganta. Nasayat mo tanagawid kan si ka Gilbert. Ay nawaw, sa dino kumangay ti daduma pagawidak. Siyempre, dito'y laang, ta dito'y matibalay ko. Sa dino tinagturugam idirabi iti ayan man ang tigaya mo apadam anabisyo. Sos, bigbigatan aday ta ti pasungad mo. Inabak mo pa'y ninanang amang pagbaga kanyak. Gaputa jakon maguston day tanga aramid mo ading ko. Aglablabas ka matan. Awan ayamat ti planom itibiyag mo. Ne, anya ti panagkitam kanya kaya? Anya ti panagkitaken ka? Sadot ka. Day tamang namnama itinagrigatan ti sabali at tao ti amom. Ay nawaw. At dati panunot ko manang. Kat no inibus mo ti karnit baboy nga inluto ni nanang idinaminsan nga aldaw. Di mo mat ko na nga ibatyan na kami ka ni manong mo. Kas jay ka dit da panunot na, alaman? Ay nawaw. Kunak ano nagluto kayo di garden? Ay na, makauma ti kasta Di balay. Tadandanin malpas mo ti balayo. No nauma kayo kanyak, mabalin nyo ti pumanaw. Okay lang mat. Awan tinasakit bakrang ko. Nagsau ka dita. Kunamlan asino ka mat. Nalablabas ka pa ingam ni nanang. Gapot agul ulimak ni nanang, ipagarup mo ahusto ti araramidam. Naumalaang ni nanang, tauray ulit-ulitan na nga ibagbagakin ka, natangken lat tataulom. Ngam no siyak, ay awan makangeg ka talaga.
Bigbigat nga agbimbindog kayo kaniading mawanak kaw. Ay nananang, makauma ti ugali dayjay a Gilbert. Naruwam nga mintakabsat mo. Tada ka akanayaw nanakaw. Naturad pa yan asumong basungbat nanang. Ay, diya ka mumo di takabsa mo. Ada iti hustaw nga edad. Ngamno apay tapay lang mati ka panunutan na. Ay, di pa'y agbain ka ni Manong nanang. Ikak to day iti pagnakman na tamakita naman. Ay, uwi na nakaw. Parang makaamiris mo tading mo. Ay, wala nanang. Lakayan day a Gilbert nanang. Lakayan nakas ti panunot na. Ay, nawaw. Malmalpasan ti balay ta, bakit? Mano nga aldaw laangan lakay. Duang aldaw langan. Ay na, nasayat mat no kasta. Kayat kunti umakar. Tamakita man no anya ti aramidan day a Gilbert no awan ti mangpakan kan kuana. No umakarta, amangan no ninanang mo tinamnamaan na amang pakan kwa na. Ay, saan to mapasamak dayta? Anyang harong ti aramidang, bakit? No agakarta, itugot ta ni nanang. Amangan kunak no aramidan na akatulong no awan tantun dito'y balay. Amumatan day akabsat ko, awanan bain at talaga. Ay nawaw, mayat nga ta ninanang. Siyak ti makaamo makisarita ken kuana. Sigurado maawatan na. Tapara matlaang iti pagimbagan ni Gilbert ti aramidan mi. Nalpas magaya mo ti balay daliti siya ken baldaw marihilen. Ay, wine, maray. Kasi na. Di mabalin kayaw ngagnaan ijay maray. Agpa-house blessing da kanupay, maray. Ni Gilbert kay? Ay, agbati di tabalay, maray. Tapno sursurwon na mo ti agtrabaho para iti pagbagi na. Ay, mayat day ta na panunot yu, maray. Nariga man, no di yu aksyonan ti kasta nga aramid na. Isuntutin nakakaasi, maray. Nagruna ka adamat ng pamilya ni Manang na. Pudno launay day ta, maray. Itanto pa'y nga wampay ti anak da Leticia. Ada ti maibaganay ti kabsa na. Kasanun to lang nga numanayunan mo tan ti paggastusan da. Ure, sino ba, mare? Agreklamo no adda kabsat na akas kini Gilbert. Ala, rugyan yung tiagimpake, nanang. Anya nga oras nga umay ni Baldaw. Alas 3, nanang. Kalpasan ti trabaho na. Ay, saan pa ya simbangpot ni ading mau? Nalabasak dita waiting siya ditay, nanang. Kadwa naman nun, dagiti gagayim na nabisyo. Ay, nawaw! Kanayon lang nga wan dito'y balay. Sigurado amakla at dayjay. No makita na nga awanan dagiti gamit tayo, nanang. Gamanak ko. Kaasimot jay kabsat mo. Ay, Jack Masyan kenkwana, nanang. Lakayan ni Gilbert. Iti kasta nga edad na, agtrab-trabaho kumamatan. Tapno saan nga isupay apakadagsanan tayo. Sa bagay, husto ka, anak ko. Numasaktan iti aramidan tayo, okay lang. Tinapatagkat agnakam. Narigat no kanunungan tayo ti kasta nga aramid na, nanang. Ay nawaw, agim impagi kayo mat nanang. Sa dino ayo ti papanan nyo? Agnaudak pailaang, ijay ayan damadang mo. Ay nawaw, anya ti makagapo. Kat adamot ti balay tayo. Tapno matulong ida. Sos, asino nga rodan nga iti kaduak dito'y balay? Awanan na. Na, Si Kalagan. Si Kamulang ti mga ramid iti amay. ay nawaw. Sana mabalin nanang. Nas ka nakasaritak daya Manang Leticia. Bitman. Manang Leticia! Manang Leticia! Manang! Ay! Di mo apaon ni Manang mo. Ngamen, pagayatak mo't lang, ti sumurot ka na kwada. Sa bahali ti panangkita ti kabsat mo kun kay tay, bakit?
Nasakit tinakam na tasimurot ni nanang kada talakay. Madanagan, tawanan ti baun-baunan na. Nakakaasi tila nga na itay pinanawan tayaw. Uray siyak, maasyanak mat. Ngam numalagip ko ti kinasadot na, ad-adda marurudak ken kwa na. Ay, addaman gayam sa ludsudak bagay. Kasanungay, no adda ti maibagadag iti kalugaran tayaw. Anya kumangay ti bagada. Ang mga no panunutan da, ng awan ti kaasim iti kabsat mau. Awanan ti bibiyang ko, no anyaman ti ibagadag iti kalugaran tayo lakay. No nasken nga aramidik ti kastoy tapno agnakam ti kabsat ko, aramidik. Mabisina kon. Ngam awan mo't tinaluto ngayon na po'y. Ay, una yung tikastoy. Awan ni nanang agluto. Awan damanang ken manong agumatang itinaima sa masida. Nay, naibus pa'y gaya man ti bagas dito'y lata. Inibus damat amin nga abasto sakbay apim manaw da. Ay, kasano pa yun day tangay? Diyak kaya't ti matay ti bising. Ay, nawaw! Adda ka dila ko maabagas na napureng? Manawa kilo ti gatangam. Umutang ako kumanana. No, kailangan kada kayo Ay nawaw, 50 lang ti may sa kilo na kong. Ay, awan mo't ngaminan kwartak nana. Ay ka makipurdiya ka ngamin Di mo namnamaan ti kwarta ni Manang Mau, talakay kamatan. Ay, di kay madanagan nana. Agbayad akto adagos. Madamang agbirbiro ka kiti trabaho. Ikan ka, ngam siguradom lang ang makabayad ka. Ang bumot, barya lang ti ganansya kadagiti lakaw. Kumusta ka numatan ni Gilbert ijay nanang? Imawag ni Auntie Mapureng. Katimutang ka daw iti baga si Di Kalman. Ay nawaw, saan pa'y nga rod nga agtrabaho? Makipurpurdiya ka naman iti karo batayawan akaw. Ay kat nasayat ano kasta nanang. Ibirok namat ngamin saan ang mabalin asyak akabsat na timang pakpakan ken kwa na. Marang tuloy-tuloy ti panagbalbaliw nan. Ay win adakin kwa na matan ipalubos na amatay itibisin nanang. Sa bagay, saan mo nga ubeng? Iti day-day ka edad na. Amo na kumamutan ti agdiskarte. Tapno adda ati lamuton na. Ay, nawaw. Napanamin iti utang titangdan ko. Nabanbanugak pa'y. Sa ita, agluto akpay manan iti kanag. Ay, nawaw. Ay, sapay ado ti aguruuray ama inawan. Diya ka muna niya ti unaak nga ramidan. Kastoy gayam tirik na. No datao laang taggunggunay. Maawatak ko ni Manang Leticia. Maawatak no apay akanayon anapudot ti ulo na kanyak. Anya ti aramidem dito'y balay, si Ka Gilbert. Umay kayo laang kumustain, Manang Leticia. Ay nawaw, itaman pa, analagip mo ti pumasyar. Uwin tauray kaskasano. Kailiw kayo mat. Ninanangay. Ada iti siled na. Madama ti panaginanana. Nabannog nagluto ka nagdalos dito'y balay. Kumusta matan ti trabahom? Damag ko, makipurpurdiya ka matgaya man. Uwan manang, makapabannog nga rod. Ay kat anusam awan mo tinalaka at trabaho. Narigat tag trabaho manang. Kasta talaga. Ngam ti panunutam, at least ada trabahom. Ada igatang mo iti kanam. Uwan manang, ada maigatang iti makan. Ken makaurnungak tumatlaan. Kasta ko panunutam ti masakbayam ading ko. Saan ka taday tala agpaspasyar, kas kadanuan niya laditan ti aramidam. Adda iti imam ti masakbayam, iso nga aggunay ka. Laglagi pam, saan nga iti agnanayon, kat addak amang mangtad kadag iti masapsapul mo ading ko.
Sursurwam ti tumakder iti bukod mo asaka. Ay, nawaw! Agtrabaho ka matap no adda bukod mo a kwarta. Saan kat aday tala ang mangnamnama ti araramidem. Tano maumadaken ka, si kamot laang ti agbanag a nakakaasi. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Kadagiti agduduma apasamak iti biyag. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdungan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdangdangag. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Siga ka diti may sukat iti katrabahuan mi ang nag-resign, miss? Siyak nga ron, sir. Ay no, di nakawagan iti sir. Ta saan mo't asyak tibos ditoy. Manong Dennis, kunamlatan. Okay, Manong Dennis. Siga ngay, anya mo't ti madaydayaw anagan mo ading ko. Carla, tinagan ko, Manong. Ay kat, nice meeting you Carla. Nice meeting you too, Manong. Anya ti ko na ni sir, mangrugi kay ti trabaho mita? Wen, urayak lang ang tihed. Taiso ka no ti mangisuro iti rumbang aramida. Okay, mapanak nga ro din ti working table ko. No at ti ka sa pulam, ipagamlaan kanya. Tama ka no, da may tulong ko. Sige, Manong, kasta ti aramida. Kunaklakit din damang sukon kan ka, Carla. Awan, Manong, iso akapilitan nga agluganak iti jeep. Sa dino ti pagawin damaya? Iti asidag ti intersection ti balay mi. Itulod ka nga ro din. Ay, saanan, nakababain matkan ka. Kan may sa, ang mga no adda agungat no itulod na. Ay nawo, awan ti agungat. Sigakit di man. Saanan, Manong? Ano saklaangan tag jeep? Sana bali ta adupay mo ti lumablabas ay jeep. Ni, daytan ti jeep ngor uraya. Sige, Manong ha, umuna akon nga agawid. Okay, aganan ka nga ron. Makadlawa ka. Umis-isam ang agawid ti asawak. Italaang manin ang nakitak ti kasta nga isam na. Okay, kalaan ka dahil danak ka. Ne, da kayo magayam, nanang. Itay pa'y aming mingmingam ti asawam. Ada ka di parikaw. Ha? Ni nanang mat. Ada ka di nagapaan niyo iti asawam. Awan matket di nanang. Anya nga raw tir arami din na jirwar. Ay, jakman ang mo nanang. Kitaan nyo, mayat ti isam na. Kahit anya kumaita no maya ti isim na. Idi pa'y naminsan nga aldaw, amadmadlaw ko ti kasdi nga isam na nanang. Amangan no addamutin kalukwan nga aramidan day taatao. Si kaki di mo't anak ka. Pagpanunutan mo't ten iti dakas ti asawam. Agtugaw ka man, Dennis Lakay, tadda pagsaritaan ta. Ay nawo, may papanitan niya, Hilda Bakay. Apayakas jay Lakay. Tanya, Manungal dawan nga damadmadlaw ko kan ka. anyat kahit mo asawan. Lawlaw agamat atap na mo. Kaslaad da kayat asawan ti kasya panag-isam mo, tunggal agawid ka. Ay nawo, ikaman nga mintida ka sa kaipapanan ti makit-kita bakit? Di lang mabalin ang naragsakak. Iso anak kaisimak anagawin. Siguradwam lang, Dennis. Wen, awan ti rumba nga pagdanaga. At dalaang maduktalak, talaga at dakis ka kanya. Ay nawaw, si ka magayam tinasapa anarieng di nice. Kunaklaki din no ni Hilda. Siyak, nanang. Da kayo ngay. Nasapa kayo mat anaring ita. Sa anak mga mina na makaturaw. Kutsi ka ngay.
Agrubata ko nanak, masapak ang mapan iti pagtrabaho kita. Itala ang anasapa ka arimwara. Kasapulan nanang, awan mo't ngamin di sa bali ang mga ramin iti trabaho kajay. Ah, Agrubata ko, na kayo matunti makamungag palawang iti sa awa. Saran kung ariingan ta na sa ababay mo, ang mga ko na kung madisturbok pwede pa naturog na. o sigay, agan-anad ka di tadalan. Saan adi narasudos ti panagmanihaw? Wala nang, didak pa kadanagan, tagan anadak man. Agtugaw ka, kapita, hilda anak kaw. Naimbaga bigat yun, nanang. Ti asawak ngay, awan matan iti siledmi itay nakariingat. Nasapa nagrubwat itay. Ay nawaw, kano alas sa ispay laang. Di man amo iti asawap. Agasam ngay dayta, nakasapsa pala unay. Anya ngay nga tati aramidin na ijay, apay anasapa arimwar. Ti kunana itay ket ada ti trabaho na. Nabayagan nga agtrab-trabaho ni Dennis iti dayjay akumpanya nanang. Italaang anasapa nagrubwat. Madiday to'y ang mapaspasama ka. Diyak amo no anya ti isungbat ko iti dayta asaludsud mo. Tilaangan asawam ti kasaritam, tapno maipalawag na anasaya at king ka anak ko. Alas 12 madgaya man, nangan ka din, Karola. Saan pa'y nga rod manong? Adapi nga min report nga aramida. Manganta bay Manganta di tarwar, ta saan ka nagbalo nita. Umuna kalatan manong, sumaruno akto. Aggitan ta na. Nasken amalpas ko day ti report, takasapulan ni Bus Inton malam. Ay, ungayam, inalam ka di ti report nga impaaramid na ken ka? Kasapulan na ka di tayo report? Un ka no. Ay nawaw, masapul nga rin nga umawak ijabalay. Tayag dati report nga imparamin ko. Saan ko nga intugo? Ladyak amo ka sa pulang gayam ni Bus ita. Anya ti bagam nanang? Itulod mo man dagito'y a report, Joel, anak ko. Pangituludak nanang? Iti pagtrab-trabahuan ni tatang mo. Kasapulan da ka nung amin ita. Nalipatan na ngamin ngayon nala. Day talaang nanang? Wan, day talaang matimbilin na ita imawag. Mudto'y nga rodan, tay tulod ko iti office da. Agannad ka Ag-tricycle kalatan tapno nabibiit ang makadanon ka ichay. Wan nanang, day lang ka dito iparamid yo. Wan, day talaang ti itulod mo. Ato iti pagpretem. Itugot mo matlaang ti payong mo atan kaslaag tudong. Nakabaybayag kayo mat arumar tatang. Nakapso ti signal ijonag. Kumpleto ka dito report nganyag mo. Dito lang matintid ni nanang. Kita akman. Very good. Kumpleto anak ko. Magyaman na kiti panang itulod mo ha. Naimbag lang ang tawan klase mita. Awan tatang. Sige, agpakadak nga rodan tayo supet ti maitulong ko kadananang ijibalay. Putot mo ka di, Dennis. Ha? Ay, kwa. Apa si murot ka dito, Ruar? Nakita ka ngamin ti baro ang kasarsaritam. Putot mo ka di. Ha? Sigagit dimot. Kanakaklaan. Kunaklakit din no putot mo. Karuprupa mat ngamin. Natural lang nga karuprupa. Taka nakakit nga ron. Joel, agawid ka matan. Ang mga agururay ni Lola Mijay. Anya nga'y timbaga ni tatang mo, idiin tulod mo dagiti papeles, anak ko. Nakita naktimay sa katrabahuan na nanang. Kat? Inyam amunak. Isunalaang ta sa anak ng inyam amo kas putot na. Ay nawaw, kasano asaan anak ko? Anya timbaga na aya. Kaanakandak ka no, nanang. Talaga mo't nga agraramanday nga amam. Kaanakan mo't nga bagbagana. Napintas ngamin di balasang ang nagsaludsod, nanang. Sigurado ak akatrabahuan na day jay. Nukas na. At dagayang balasang ichay. At da, nanang. Karla tinangag ko anagan na. Agraraman jay amam. Feeling baruman ng tiloko. Makapaburok iti darati kasdeng aramidon ni Dennis nanang. Apayan hilda anak ko. Anyat inaramid ti asawam. Timbaga na kano iti katrabahuan na kat kaanakan na lang ni Joel aputot na. Ay nawaw. Asino mat tinakadamagam iti kasta anak ko. Ni Joel mismo tinangibaga nanang.
Linoloko, matikas ti akapanunutan ti asawam. Dayta nga ron, nanang. Ay, no. Iti anya aga po nga ilibak na ti putot na. Kalukuan mo dayta. Sorpresa agtuman iti pagtrabahuan na. Di yu dakdakamatin kan kwa na ti may papan iti plano ka, nanang. Makita man no anya ti reaksyon na numapanak ijay. Hilda bakay, nagrubata kon. Okay. Awan ka di trabaho mita? Depende, no anya ti ibaga ti kumare. Sige. Umuna nga ruda na rumor. Ayun gayam. Ada ka di pa alawas na nakta? Ay katmangtad kalataan no adda kwartam. Sa ribo. Sikamot yan di makamo amang tagkang kwa na. Ay pagam tagtipid mo. Nariga tagsapol iti kwarta ita panawan. Sige, nakaw. Karla, para kang ka. Anya da ito, Dennis? Ginatang ko merinda para kang ka. Naimas da ita. Kalutluto lang. Sa anak mo't adimawat kan ka. Saan mo da masapula dumawat ka? Kaya't kulang timangtid kang ka. Amangan no adda maibaga dagiti katrabahuan na. No kanayon nga ikan na. Saan? Nasingpod mo't kit dita kita. Kung saan da ama nagipapan. Dennis lakay, adda Ha? Nalipatam nga mintibalon mo. Iso anang yaga. Mabitlang ta kasaritak ti bisita, Carla. Sige. Hilda, sumurot kay Tiruan. Kaya ti pagsaritaan ta. Saan alit ti office mi? Apay nga imay ka pa ilaang ngamin dito. Ay nawaw. Imbagak mo't itay. Imayak tanang ituludak iti balon mo. Saanan nakasapulan da ita? Ay nawaw. Adda ka di ilimlimod mo. Iso akas na ka. Wano? Di mo kaya't amakita nakdagiti katrabahuam. Agawid kan. Agsarita talangan ija balayin tun malam kalpasan ti trabaho. Anya? Pangaasim ta di kagiskandalo dito ya. Nakababain ka dagiti katrabaho. Amo ka? Adda babaeng dito'y. Isugayam nga imbagam kano akanakam ni Joel. Adda man gayam aramidam akalukan. Na. Feeling baro kalaunay mat. Ilibak mo pa yan ti pamilyam. Unay kan, Dennis. Adamot gayam asawam. Ay, kwa, Carla. Saan anasaya at tikas tangar aramidam? Denggam ko mati palawag ko. Napinkas ti asawam. Ngam kas tapay laang ti aramidam. Agpanunot ka man analaing. Saan anasaya at akas tatar aramidam? Pangaasim ta di nakguraan, Carla. Asino ti saan agumura iti kas tangar aramidam? Dinak itulad ka dagiti daddo maababae di tanga isi tuget. Awan mo't imbagak nga isi tugit ka. Basta, adaywan na kon. Respeto mo't ati asawam. Nukas tanga tamod ti aramidan ni bakit mo ken ka. Maragsakan ka nga ta. Iti datar ti pagturugam si ka, Dennis. Ay nawaw, apay mo takas na bakit? Agin di ti ammo ka pa'y lang. Nalipatam ka din tinsawang mo kanyak. Idi mayak, idi opisina yo. Sorry nga minan, bakit? Sardang anak. Nyamag to ni bakit ko. Saan na maulit tikas jay? Tisting lang day jay? Si kakit di mo. Tisting tarupan. Sorry nga minan, Sabay lang kumatamang bakawan na. Saan to na maulit tikas jay? Ibatanak! Please, bakit? Nyamag. Ibatanak ko nak ni. Saan asyak ti pagpungpungtutam? Kunaklaki, di no ni Hilda ti aglablaba. Sika magayam dinays. Barang mapakawan naktasawak na alam. Sikan tumo nga may. Adala ang katrabahuam abalasang. Ilibak maun ti anak ken asawam. Kamalik day jay nanang. Awanan dinadaal mau ti panagtalak ti asawam ken ka. Peling baro kan tumo nga may. Pangasiw tatulungan ako mananang. Awan ti maitulong ko ken ka. No maipapan iti dayta abanag. Ni Hilda lang ti makapagdesisyon. Kasarita mo lang ti anak yaw. Sigurado ana sakit tinakam na dayjay. Ta inyam amum ngamin akaanakam. Simang pagkamit kaya mo, Joel, anak ko. Nanang, adaan kon. Una yan, anak ko. Kasladinak mo't makitkita. Ada ti surpresa kada kayo, nanang. Anya dayta. Chocolate. Para kadakal kinilula. Sagay sa kayo. Ay na, agyaman at launay anak ko. Naimbag ka pa eh. Awanin.
Talaga gumura matandanak ko kanyak. Kasano nga rodan na ita. Diyak amo no niya taramidag. Diyos ko. Bakit? Sabong paraking ka? An-anwak day ta ang sabong. Sorry nga minan na bakit? Diyak amo taramidag no wasto ya kaguranak. Ay nawaw, basol ko. Amo ka basol ko. Sapay ko mata mapakawan na. Pumanaw kay ti San Juan. Ad-ad nga agburak ti darak no makitkitak ti panagrup-rupam. Please bakit? Pakawan na kumamatan Sana na maulit, promise. Uray mapakawan ka. Di mo maikat ti sakit tinakam nga impaay mo kada kami iti anak ta. Feeling baro ka mo ngamin. Aramidag ti amin, bakit? Aramidag ti amin. Tapos nagsubli ti sigo na palagtalagyo kanyak. Matilat tatirik na kanyak nanang. Ano siya mo na? Basol mo malaang no apay akas na ti papaspasamak. Makapabagtitikas to'y nanang. Pag nakmam dayta, nasakit nga ta ti mailibak. Namukla nga kasto'y ti mapasamak. Aramidem lata ti kabaulam. Ay aywam ti anak ken asawam. Uray saan asigurado no mapakawanda ka. No ti panagtalak ti nadadaal, narigatan na may subli dayta. Mawatan kayo, nanang. No sika ti pangaramidan da iti kasjay. Sigurado ang masaktan ka mo laang. Ano sa mo na? Siyangwam ti bunga dagiti kamali a desisyon mo iti biag dinais. Pagadalam dayta, tainton sumarunaw, agsingsingpet kan. Ay nawaw! Saan laeng at ibukod mo a pagragsakan ti panunutem. Panunutem met ti pagsayaatan ti pamilyam. Tapno di kanto agbabawi iti maudi nga aldaw. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngag. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg, kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Kumusta ka dita balasiw taaw, Mare Paula? Italamanen anak kaawag ka. Nasaya at matmare, isunalaang taado ti pakakumikumak. Gagangay na, Mare. Ewan gayam, amangan no adda hiring dita pagtrab-trabaho, Mare. Kaya't mo mati agabroad, Mari Joan? Wen kumaan no adda hiring. Saan a hiring ti kumpanya a pagtrab-trabahwak dito, ingam kita aktuman. Amangan no hiring ti agency a nagaplayak mo laang ide. Aywan man, Mare. Tulungan nakman. Kaya't kumiti agabroad. Di ka madanagan, Mare. Tulungan ka. Ay nagyaman naklaunay, Mare. Talaga ama pang namnamaan ka, gayam. Awan anyaman na, Mare. Aywan gayam. No saan ka abise, mapan ka ijibalay. Adati sabon kan tsukulit nga inpawit ko para kang ka. Ay, okay, Mare. Mapanakinton madamdama. Agyaman nakman na na. Sabay, bakit? Sa anak pa'y analpas iti aramidag, pidaw lakay. Itay pa'y ngagdadait ka dita. Apay aya, adan samot bisita. Ni Joan nagayim ti anak ta. Nang idulinam iti sabon kan tsukulati aparakan ko ana. Ay adad ita kabinay. Dayto'y amin ay? Wen, kukwa na amin dayta. Isumutibilin ni Paula idin mawag. Mala, itin ko nga rudan dayto kang kuana. Wen, adda ko bag iti kusina. Dublyon ti supot na. Hello, Mare. Nabasam ka di ti chat ko kin ka, Mare? Ay nawaw, saan pa'y, Mare? Anya day aya?
Nakitak ti post ti agency ang nag-applyak idi. Kat hiring damanon. Adda mabalin mong applyan. Ay, nabasa kon, mare. Naisin ko matlaang ang tiling ti Facebook page da, mare. Si kamat ng timang kontak kadakwada. Ay, wun, mare. Agyaman ako na ya. Awan anyaman na, mare. No nawaya ka, mapan mo bisitaan ti office da. Wun, mare. Agpalingki ak inton Lunes. Dumagasak to iti opisina da. Kat agyaman ak manan ha. Agpatulong ak tumanan kan no adda jak mo. Ay, makabanog tagbiyahe. Kumusta nga tilakad mo, Joan bakay? Nasaya at latamat lakay. Nakasaritam ti agency, ang nag-applyan ti kayem mo ide. Wun lakay. Kay, adda ka dinamnamam, makapag-abroad ka bakay? Ay, nawaw, adda. At samot training na rayta. Adda nga agpaiso, adupay ti requirements na. Ano sa mailakad bakay? At least, makasigurado tayo amayat na itang agency. Sayang mo tayo no saan mo nga itulog. Ay, wala. Talaga amayat. Taisumit lang ti agency ni Mari Paula. Amangan no adda extra akwartam dita, Mari Paula. Nasyurtak ngamin kat saan pa'y analpas ti laklakad ko a papeles para iti pa nag-abroad ko. Mano ti kasapulam, mare. Sika amare, no mano ti kabailam nga ipabulod kanyak. Mauray mo ka di, mare. Kasapulak inton umay alawas, mare, tapno maka-abroad akmatan. Ipawit ko pa'y laang inton bigat, mare. Sigurado da ita, amare. Wen, mabalin ko maita ngam sa anak mat ngamin ang makarwar. Okay, mare. Urayat ti ipawit mo. Agyaman na ka. Dakkel ti maitultulong mo kanya kagayom mo. Isulaang mat ngamin ti amok ang maitulong kan ka, mare. Uray may sa tigayom. Ano kaskan ka? Ay na, naragsakaklat tamare. Sabit bakit? Nag-abroad magkaya mo ni Joan agayim ti anak ka. Ay nawaw. Asino tinakadamagam lakay. Naranaak nila kayo na itay. Kati sumot ti bagbagana. Nag-abroad ka nun ni Joan. Nag-flight ini pa na palama sa bulan. No kasta. Natuloy gayam jay ibagbagan ni Paula idi atulungan na tigayim na tapno maka-abroad mag. Amamumut anak ta bakit? Nung may papaliti ka kastabana, talaga mo ang nagtulong. Wan nga rod lakay. Bilibak launay iti kinaimbag ti anak ta. Ay na, sabay la kumaa. Tano ka sa no ti kinaimbag na iti sa bali a tao. Kitkas jay mo ti kinaimbag na kingwana. Nagadua miskulyo, tatang. Apay ka di aya. Makapadanag kayo mat. Adda kami dito ospitalita, Paula anak. Anya? Asino ti na ospital, tatang? Linadang mo. Intaray mi dito ospital takilan. Natalimu daw. Kaano pa'y, tatang? Itay agsapala ang anak ko. Kat, anya nga iti imbaga ti doktor. Awan pa'y timbaga ti doktor. Mangipaw itak nga ron iti kwarta tap no adagastusin nyo. Ag-text kay latan kanyak no anya ti resulta tap no amukmat. Hello, Mari Joan. Oh, api mare. Anya ti masapul mo. Madama ti panagtrabaho kat. Umawawag ka. Damagak ko man no ada ti extra akwartam dita, Mare. Ay nawaw. Awan mare. Amumot. Madamang agpat-patakder kami iti balay. Kun kasapulan mi ti kwarta para iti wagwagan kan laundry shop mi. So kataktumot laang no agsweldo ak, Mare. Adda nga minan ti resulta ti lab test ni nanang kat nagngingina ti agas na, Mare. Ay pasensya kan mare. Ngam awan maipabulod ko. Adda pangusarak iti kwarta. Uno saan, uray sukatam laang ti binulod mo a kwarta kanyak, idi, Mare. Ay awan pa'y mare. Kas na ko nakita yan. Adda nakaisang ratan ti sweldo. Okay, Mare. Agyaman nakta sinong batam ti awag ko. Ipadas ko laang ti bumulod iti daduma. Barang adama asyan kanyak. Ada impawit ko a kwarta, tatang. Ibagayo kin manong Joel tamapan na alaan. Uy, nanakaw. Ada kayo ka didita ospital? Anak ni ti balay. Ni manong mo Joel tinagpantay di ospital. Naimbag man ta nakadiskitar ka. Wen, tatang. Kaasi ti apo. Adamat dagiti amamok ana asyan kanyak. Ay na, hagyaman kami launay anak ko. Pasensyakan, no si kalaang tinamnamaad ba eh.
At dati kwarta ni Manong mo, hanggang kurang may. Okay laang tatang, awan ti pagdanagan yo. Ngamin, kwarta laang mati amok ama itulong ko kada kayo. Nang runa pa'y kat adayo akmet. Bumawi akto kininanang no agawidak. Di bale kat dandani malpas ti kontrata. Si kakadiday ta, Paula, anak ko. Siyak nga rod nanang. Ay nakailiw ka una yun, anak ko. Uray siyak nanang, kailiw kayo maten. Kumusta tirik na yo? Ininot maat ngagsubsubli tipig sa kanak ko. Nasaya at mat nga rod no kasta. Tapno adaganas ti agas atumtumarin yo. Mano nga aldaw ti bakasyon mo nga eh. Saan ako nga agsubli iji abroad nanang? No kasta, saan kan nga agabroad? Saanen nanang? Agnegosyo aksamat tan tapno sa anak amaya dayo kada kayo. Ay katwa na anak ko. Kargaan man ti sari-sari store tayaw. Wen nanang, kan restaurant pa'y kuma. Ay uwan, mayat dayta. Anya ti amu tayong ay. Amangan no agklik ti negosyo an apanunot mo. Kumusta mo kan ti restaurant? Kan sari-sari store mo, Paula, anak ka? Okay laang matatang. Uray kaskasano kat adalat tama ti customer me. Anyang iti ko na ti kasinsin mo. Mayat nga glutaw. Wen tatang, kinasaritak nga ituloy na. Tawan mo ti daduma amatangdanan. Nasayat mo nga rod no kasta. Among saanin amasapol nga agbiro kay ti kasukat na. Wen nga rod tatang. No siyakmat nga min, jak kabaalan nga aramiden amin at trabaho. Iswa ka sa pulan nga dati tang danam. Makapabannog mo lang na ti trabaho. Pudno launay tatang. Narigat mat no ti bagi tayo ti ag-surrender. Ay wala ah. Narigat, tagsakit. Anyat ko nang Juan bakit? Agawid kan ni ti Pinas? Wala nga eh. At damot tan ti sari-sari store kan wagwagan ta. Mano abulan pa'y nagtrabaho ka dita? May saabulan laangon. Ayun gayam. Among kati. Nagawid din ni Kumaring Paula. Anyat ko nam lakay. Nagawid din ni Kumaring Paula ko na. Ay nawaw, kaano pa eh? Makabulang sa amot din dito. Masakit nga mininanang na. Di agneg-negosyo matan dita. Wen bakit? At damot din ti sari-sari store kan restaurant na. Ay kat nasaya at ano kasta. Awan ka din ti bagang bakit? Agpakadak pa'y man, tadaramidag. Kasla masapa man ang titudo na dito. Nasabat ko liduan di tadalan ni tay Paula anak ko. Nagawid gaya man? Ay nawaw, di mo amaw, nagawid ti kaya mo. Saan tatang? In black nak mo ngaminan. At saka dinagapaan niyaw. Awan mo't ti amok tatang. Mas daawak laang, takila at mo't in black nak iti Facebook. Uray ti cellphone number na, diyak mo matawaganan. Amangan mo no, at dati inaramin mo ang nakasaktan na. Awan tatang, awan ti amok ang nagapaan me. Ang kasta siguro niya ko nada a seasonal friendship. Gayim naklaang no adati kasapulan na kanyak tatang. Anya? Isumat ti madlaw ko. Tinulungak ang nag-apply. Ngam idi siyak ti agkasapulan. Mapukpukaw matan. Imblak nakpayki din. Sigamon gamit di masabat ko dito dalan, Mari Paula. Kumusta kayon, pare Eddie? Nasaya at Mike. Ayun gaya. Among ka di anagawi din ni Kumarin Joan. Wan, naibaga ni tatang kanyak. Kasla di kay mga nagsarsarita. Talaga asaanan. Idi adda kami pa iji abroad. Adda ka di nagapahan niya? Awan mo amo ang nagapaan may. Mas daawak laang ta idi ichat ko kuma ta kumustaak. Imblak nak mo gaya man. Anya? Aging ga ita, nasakit tinakam ko, takila at mutlatan nga inblak nak. Ti may sapay apagsaksakitan tinakam ko. Tinulungak ide, ngam idi siyak matiak kasapulan, mapukpukaw matan. Anya? Kinapudno na, bumulbulo dak iti kwartakin kwa na idi na ospital ni nanang, ngam di nak matinulungan. Apay, Joan ba kayo? Ay nawaw, ti anya Eddie.
Anya tiga po nga in-block mo ni Kumaring Paula. Na, agraman day taabanag, pakibyangan pay. Iso, matlagaya masaanan ngum umay dito'y balay. Choice kumatan Amom ka day, nasaktan tirik nana, iti kas ding inaramid mo. Ay na, sa anak nga rudan akomportable kan kwa na, iso nga in-black ko. Nukas tangaro, plastik kinuportunista ka gayaw. Kasano kumaan nagbalinak a plastik? Wana, tanakigayim ka lang kin Paula, tada ti kasapulam kin kwa na. E dinaalam ti kayat mo, linikli kang matan di tao. Di mo pa'y kano pinautangan. Ay na, ditan pagsaritaan ti may papan iti day taabanag, tanapalabasan day na. Wana, ngam saan anasaya ti kas di ngay naramid mo? Saan anasaya at ti kas taagalad ti may sagayaw? Naura man tinegosyo ta. Agraman laundry shop ta. Nairaman ang nauram. No kasalumat na napasamak ti kasta. Wirings ka no ti problema lakay. Pawanan tinagrigrigatan ta. Agbak to zero man gaya man da tao. Ay, day tangarod. Nairaman pa'y ti laundry shop. Ay, awanan. Nadadahal dagiti appliances. Ay, nagrigat na yati kastoy. Ay, kasla mabagtitak ng pampanunot lakay. Anya dyan nadamag ko. Nauram kanumot ti laundry shop kan wagwagan da juan anak ko. Kaano, nanang? Asino mati nakadamagan nyo? Day tamo ti pagsasaritaan da di tadalan. Nairaman nauram ti balayda? Saan mo't kit day? Tilaang negosyo da tinaapektaran. Amangan mo no chismis laang dayta, nanang. Saan? Seryoso damot nga agsasarita di tadalan itay. Kaasi damot no kastalaang. Wan nga road. Manumutan atawon day jay a negosyo da. Mare, puskul kun ati rupa. Anyat masapul mo? Mabalin ka diti ang bulod iti kwarta. Anya? Tapno adda ko mamanen pangrugyan mi nga agasawa. Nauram nga minin ti laundry shop kun wagwagan mi mare. Ay nawaw, apay akasta ka? Anyat kayat mo asawan. No kasapulam ti tulong, siyak akanayon ti asitgam. Ngam no siyak ti agkasapulan, narigat ka abirukan. Pasensyakan ngam awan ti kwartak ita. Ha? Di mo pa'y sinuktan ti kwarta binulod mo kanyak, di nagabrod ka kat. Di mo't kayatin ni Mari Paula ti agpautang lakay. Nasaktan tirik nanay tinarabin mo kun kwa na iday. Anya nga rudan nga itaramidak ita. Anong sama? Ay ti Kumarim, numaasipay gan ka. Nung ay saan? Awanan ti maramidan tayo. Basol mo mutlang. Dakis ngamin timpakita. Ura sino mo't In-unblock ko mutin lakay. Wala ngalpasin ang nadadahal di pa nagtalag na ka. Ora asino mat ano kas tataramidan na ka. Talaga maupay ka. Inton sumarunong amin, agbalin ka anasaya at kan pudno agayam. Amok mat abidot ko day jay lakay. Bidot mo, iso ano anyaman tibungan na, ano samasang mo na. No pa nagtalag tinapirday, narigatayin amay subli day tabakay. Ay nawaw! Di ka agbalin apaidam. Nulakit di ta ka ba alam, tumulong ka. Iti kasta, tulungan da kan tumat intun agkasapulan ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.